וחואל הרימו כל כוח ואל יאכל יעקב ישמח ישראל יאכל יעקב ישמח ישראל ביום שמחתכם שיר מהלל אל ביום שמחתכם שיר מהלל אל הללו גדלו כבב חונמן לרבוני חתן בחומעם נתנאל אשתם רוממואל מאורה גבב חסדו השם ברא חתן וחלה אלו לעזרה חתן וחלה אלו לעזרה ישיר ישראל אז את השירה ישיר ישראל אז את השירה הללו גדלו כברוך ונאמן לרבוני חתן בחומעם נתנאל אשתם תחרם ويقبل هاب قدوشي بتو لهالسئاه طاهو مسرح لشلوحاه بحب على هبئاه يوشر نمخوت سيناي بو بحارس مصيبة وبعزي النعمة הרב חיים קרקס מדר מכובד לבוא לברך את החתן. בשמך רחמנה וחננה סוס אסיס באדוני תאכל נפשי באלוהי כל בשעני בגדי ישע מעל צדקי עטני כחתני חיין פר وخكلات دخليها مصاي الشمس طوب ويا فقر صون مأدوناي يبارك أدوناي ويشمرك يا أدوناي بناولك وحنيك يسادوناي بناولك ويسم لك شلوم يبنوا ويصلحوا يسيسوا ويسمحوا ويخشوا شنا يفرحوا يحتان ويكلا يهيو لشم طوب ولتهلا חזק וברוך הרב הגאון הרב ניסים מרביב מכובד בקריאת הכתובה. סימן טוב ומזל טוב יעליתי ירושלים על ראש שמחתי בעזרת השם יתברך שעה טובה ומוצלחת סימן טוב ומזל טוב באור ל50 ושבע ימים לחודש מרחשוון שנת 5,777 העולם למניין שאנחנו מונים פה כאן ברכיה חוף אשקלון הנזריה היקר המפואר ובכתר תורה ויראת שמיים מעוטר החכם השלם בן נתנאל מרבי גד הכהן אמר לה לכלה בדולת שפירתה סנתי על התחין וגילת יופי מרדי לשבע בת רבי חיים ברון הביא לי לנתון גידת משה וישראל והנביא מרב סעדה דשמיא פלח ויוכין לזון הפנסן כלו סבלח עשייתיכי كيرخان قونيني ودين دفال حين موقرين وزنين الفلسطين وخالكيلين ونصوفارين وخاستينات نشيهون وقشطا يا هيفنا ليخي مهر بيدو ليخي كيسو سمت عند حزو ليخي يا علاي بيزوني خصوطيخي والسبو قايخي وإن تقول أنا وتسويت كلا تدفدين دلينتو إداني دوني أديان عالي ساقمي سويا يودا حدن سكاش قبلا في علوفا ورشوتو مشوان زبر داحرونا يوسف لا يمدليو علي بساقها كل 52,555 دولار أرض بريد وارميعي قاك دوباداني حزينة ورزان قلقسيسون برزيل
שפתאום ותולבים הוסיפו לו. חתן, הבנת את הכתובה? מי שיודע גמרא לא צריך לשאול שאלה, זו מיותרת. אז אתה מקבל בקניין להתחייב לקיים כל מה שכתוב בכתובה, בסדר? תפוס בשתי ידיים. הריני מתחייב לקבל עליי כל מה שכתוב בכתובה. נו, ראית הרבה... חנינא מיד אחד הזכר חנין גמור ישלם במנה דקשל מכניע מנכן גדול להשם לכם כל הכתוב כתוב בזה בתשם תורה כלל ועיקר יכל שריר ובריר והאמת יצא ונכון וקיים. يسمحتني بقهل إيموني سابرخا دونا يسمحتني بقهل إيموني سابرخا دونا شدني مليت واتلبو ماغن بتسينا يسببو ويعيروتو ويشرنتي ليغمر وليشمر درخي أدوناي اسمحتني هناي سابرخا أدوناي لرشو يتسوي برخد ودي السابق لعيدك نهر شلومون بويا وبرين نوسي الأمود يسكي ويري. בכבוד חתן, עכשיו אתה חתימה האחרונה. איזו כתובתך. 20 שנה ויותר. טלית. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן, חזק וברוך. מי רוצים מהר להתחתן יבוא לתפוס את הטלית מעל ראש החתן והכלה. פנייך חוטך להראני וישמעני קולך פקודתך תטב לי בעבורך וחיית נפשי בגללך صير بسمك قدمني نجدي من بيت هملך ואתה אשתך קח ולך. תפוס לי ככה לכוון לצאת ידי חובת הברכות. וייתן לך האלוהים מטל השמיים ומשמני הארץ
ורוב דרן ותירוש סברי מרנן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקן לו ממנו בניין עזר עד עד ברוך אתה אדוני יוצר האדם סוס תסיס ותראה לעקרה בקבוץ פניה לתוכה במהרה בשמחה ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה שמח תשמח רעים אהובים כי שמחך יצרך ברן עדן מקדם ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה גילה ונדיסה וחדווה אהבה ואחווה שלום ורעות מהרה אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה
כל מסחלות חתנים מחופתם ונערים ממשתי נרינתם ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. על פי הפסק של מרן הרב עובדיה זכר צדיק לברכה, לעשות דקה דומייה אחרי שביבת הכוס זכר לחורבן בית המקדש, ואחר כך לשיר לכבוד החתן והכלה. אבי הכלה אומר לו לעשות את השאגות עכשיו, דקה דומייה ואחר כך כמה שיותר. אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיכים לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי, על ראש שמחתי, אם לא אעלה את ירושלים